Welcome to Mangroves Park, Santa Fe, Bansayan! With ako mga cousins! Penpen, Adriana, Obi. Kalindot sa fish. Uy, nakakita kong fish dia, guys. Cute kaayo, kamay cutesy. Our let's start mula ka ulit Tuyokon ang mangroves. Kapoy. Pero kaya nun. Asa guys, help! Dali ba sure ako? Na, bayad. Suta. Tulad sa mangroves. Tanawa guys, so fun. Gipangpilit among face. Ati ang octopus. Ayun, ako'y crab. Mga rampadora! Welcome to Mangroves Park. Amazing. Kalindot jud sa lugar. Lindot kayo. Ato dito sa bantayan guys. Pamudah ni guys. Uy, lindot kayo. Matum yung boat first para way bayad. Free ra kayo. Joker, 1,000 ang bayad dito sa boat. Hi! Mangroves Park, Santa Fe. Shumidinhi guys, ang pangalan kay Kamsawi. Lagi ang grass, green kaayo guys. Parang picture yami. Kini ka. Run! Uy, Para no. makita na to sa finish line. Mo race to guys. Ready? Go! Run! Uy, para monkey sa I am sure, Asa. tawag sa crab din papa. Pui. It's all mud crab. Good sa pangalan na nagulmurog sexy lady. Ang mad crab papa. Yeah, Pagod. so yummy. Basta pa. Try in real life papa. Cute lagi ko din papa. Yes, I do. You're so cute, nak mantika. So amazing! Thanks God! Hala, kadaghan og small fishes. Basta nice camps sa pangalan sa Wagi. Wagi. Lakaw gamay, pahuway, dako. Here we go! Mangroves tunnel. Hi! Sama ko guys. Uy, wag tong lalo ko guys. Dara ko guys. Nagpaspas ako ko guys. Papa-model ko. Hello, cousin Abby. Faster lakaw. Finishes line. Ata na magka-finishes line. Kadugan niyo mo yan. Ay, finally, niabot na mi guys. Thank